Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe lanndi suddiiɗo on si himo ñawli e suumayee, ko honno o hoorirta Arafa? Hoorugol ñalorma Arafa, no anndirɗen non wonande on mo alaa e hajju, ko sunna mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam rerɗini en e muuɗum. Ɓe anndini en kadi wondema hoorugol nden ñalaande ɗon hino montana aaden on bakkaatuuji hitaande yawtunde nden e hitaande sutiinde nden. Si tawii non aaden on himo ñawlinoo e suumayee, foti ko o gorko maa ko o suddiiɗo. Si ñande Arafa hewtii o faalaama hoorude, o anniyoto wondema kan korka makko ɗon ko fii Arafa on. Ammaa ko o ñawlii kon, o yoɓitoya ɗun ɗon yeeso. Ɓay hino sella ka aaden on hoora naafiilo, hara himo ñawlinoo farilla. Fanni man suumayee aroowo on ɓattaaki haa hiɓɓi. Kono on tigi o waawataa hawtindirde anniyeeji ɗin ɗon ɗiɗi e nden ñalaande. O anniyoo e misal wondema korka ngal ñallal ɗon, ko fii ko o ñawlinoo kon wondude e Arafa on. Ɗun ɗon sellirtaa non. Korka kala ɗon ko faandaaka kanka tigi, ka gasataa hawtondirde e wokka goo. Kon ko ɓe innata tadaakhulul ibaadaati, naatondirgol dewe ɗen, gasataa ɗon. Kono non hino sella ka o hoora sunna on, wano ñalorma Arafa ka lanndal ɗoo, maa ɗun ñande 10 jombente. Hara himo ñawlinoo e suumayee balɗe ɗe o yoɓaali taho. Haray ko anniyee makko on ñaawata mo ɗon korka kan. Ko o anniyii kon ɗon, ko ɗun wonanta mo. Wa innama li kulli imri'in ma nawa. Wallahu ta'ala a'lam.